Mangruginton bigat Marso 19, may patumpal di temporary tricycle fare increase si Bangged, baba ni tinayulang Executive Order No. 20 ni Mayor Perfecto Cardenas. Ngumato ti 5 pesos ti plete, manipodidag dama plete, kalpasan ti petisyon ti Bangged Tuda, gapoy ti ngumingi na presyo ti gasolina. Kaya't nasawen, ti 15 pesos sa regular fare di Zone 1 to Zone 7, agbalina na 20 pesos. Nailang logmet ngayon kaso ngumato pa ti 15 pesos ti presyo ti gasolina, otomatiko, ang manayo naman ay ti 5 pesos a fare increase. So agbalinin tatang at iplete tayo, 20 pesos ti regular fare, and then discounted fare, kadagiti special passengers tayo, kaya agbalin nga 15 pesos. Dito yung panagpangato na kit temporaryo laeng, ta mo tayo nga very unstable pala. Dito price increase, halos inaldaw sa amit ng pangato. So, napagtutulagan nga base ti rejay na putar mo lang ordinansa di 2022. From here on, nga agdama nga presyo kat 90 pesos per liter. No bilang man, agtultuloy latang agpangato iti presyo ti per liter, ti pump price ti fuel, nayon tayo manen iti 5 pesos. So, DJ anti agdamang ordinansa iti ili nga Bangged. Ngayon, nagpawabantumot ti presyo, gapunta gibos tumutin data gubat iti Middle East, ket may stabilize tumutin ti presyo ti fuel. Sumurot to nagpawabay ti plete. May basar pa iti executive order, masurot ti uniform increase, when 5 pesos ti may nayon iti plete, iti agdama fare matrix. Maragsakan may digiti tricycle driver, ti panakabatgan ti petisyon da, apan na kay pangato ti plete. Yam-yaman na kanyada, pati naminda nga dagos ti nato'y petisyon nga temporary lang mo. Kit ngumato ti gasolina, kit na gaman na kini mayor, tinikan na mo ti executive order nga dagos, kaya nagitisan bunyan nga committee ti transportation. Inpasigurado bet ti Bangged Tricycle Franchising and Regulatory Board when BTFRB tinaingat na monitoring ti panakipatumpal ti executive order. Nagtutulag kami kadagiti presidente ti Toda nga adda iti glabsing nangato ti pinagsingirda po adda ito'y pagi reklamuan nyo diti Progreso Bangged alain isenyo apo iti body number da aksyon namin sigo da po. Sumagmamanuan ti riding public when dagiti pasahero ti umanamong ti panagngato ti plete. Umanamong nga kadye sir nga DJ plus 5 ta, siyempre dato'y mo gasolina ket hamong agsarsardeng nga ngumato latta sir. Siyak sir ko uray idi di ba di nagpangato ti gasolina tayon sir. Agpleplete ak talaga ti 20. Talaga pusa nga min sir, siyempre ngumato kang kanayon nun sir. Okay lang sir, no para dyan basit pera dyan 5 pesos nga kwata talaga nga atayo dyan medyo ba niya ako sir. Basit pera talaga dyan 5 pesos, dapat oray 60 kumabalin. Ngemkid daw da, masuro ti paganurutan ken saan ngag-overcharging. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.